mbasari cia Kawira tuticionete, iturigari nwe mono, na ni twamwete kura tugwiritue, tukiuga agatutethia, lakini uti utethio tukwona kio. Mbeca ira cia launch December iciejire cia national government, tukoria cia county government ri, inaciethwa iri na rionthe riria cironcanairua rimwe, imwe igakinya, ingi inaciitaga nontu ticio ciakinya. Kwou nandi kiuria kiu itukwenda riria akeeja ndene ya kuuma inya bo Mwanganthia ena mwanka Kiagu na aja, uria muntu wonthe uria ukaigua akiarianga na buthithairia ambe amurie mbachari iria ironcagwa nontu tunenkairwa imwaki cia MP. Twirwe inacietire cia ngavana, na itunenkairwa nontu ticio cianenkanirwa inya ariku kana ariku. Ni aria nandi baugite kwa miaka nkuruki ya iiri utongeriene bwa Kawira guti witi na mbere bukinyite wandine iji, na kinya nkuruki kumeneria bunene murandi jwa MTF bakiromba seneta o Meru kwambiria ucunkuni bwa mbeca cia Meru, mono mono uria itumiri wandine iji ya Kiagu. Baatu turi akari ba Kiagu, itweri twitiri ngugi, na uti ngugi tukwona. Itwerirwe itwi tugwonkua, indi tutikwenda gwonkua kairi, itukamirwe, gitumi uria ugwonka utikio giutukinyira. Njira cietu mwanka thaa ii tutiona kuumira, MTF irari ku irandarandite guku, guti ngugi baturitirite, batigire batukinyangira njira ciathuka nkuruki ciakara ja miunda, kwou tutiona gwitira. Na itukuromba seneta wetu Kathuri Murungi, tafadhali, gukiumbikanaga, kethira nwitite kuthithia oversight, anjiria na Kiagu nontu guti ngugi iriti, itukuromba turi akari ba Kiagu itureterwe oversight, tuewe haki yetu, nikenda batu tukona maendeleo ja wananchi bangi. Bwana Seneta, fuatilia wone kuria mbeca cia bursary cia county ithiaga cia Kiagu, tontu cionaga. Kiri mantu jegie murandi jwa kuguranira ng'ombe, akari baba ni baugite ni bakugwatanira na assembly ya Meru igana kwa igana. Ngwiukia kanya gaka gucokeria assembly ya Meru county nkatho mono niuntu bwa kuregana na murandi jwa ngavana jwa kuguragira antu ng'ombe. Na riria muntu umwe akugurwa ng'ombe, irumena rukuretwa wondine iria ng'ombe igwita, nontu ng'ombe iu ikaraa kwa muntu umwe, ikamwethia inya nkia nontu atiumba kumimenyera. Na iria ria ng'ombe iu kana biria biumaa ku ritikinyagira antu bangi. Nandi athithitie mutaratara jwa gutethia antu baria akwenda, akiuga ni wondi autethia. Tio ti ng'ombe tukwenda Kiagu. Na ibwega nontu bwa assembly, nontu baraugire program iu yawe itibui.